B yõgna colonie de vacances. Colonie de vacances kãngã me paga kulemse yɩ septembre kʋɩɩra sẽn piiga la yopoe. Koees sẽn bɩ pʋgẽ na wa rɩk n pʋɩ yãmba d kiba wa weoosg wankato daaro azm me yaa centre ning sã n maane sã ne yõkod saka pʋgẽ. Bãmb me yaa alkurana ruusg la nuga tʋʋmde la bãng tɩ bãmb me yõgna yõgeneg sẽn n tar pãnga d wat n dɩka kibã sẽn bɩ pʋgẽ n taas yãmba. Lislaoongã kiba kɩseng roob sẽn boonde tɩ Islam Image, b yõgna waazu kãng me ad yɩ waoodg saka pʋka ne yɩ mis ning b sẽn boond tɩ Masjidul Hidaya, yaa sɩs n saka pʋga. D wat n paama vẽenem tɩ États-Unis limam kãsengã yembre n dɩk waazu wã n poe ne d mabisa a pʋgẽ. D na wa tɩg n paama vẽenem n kẽed ne waazu wã pʋgẽ tɩ bala kãsem bɛd-bɛda zĩnda zĩigã pʋgẽ beene. D wat n tɩ goma d kiba pʋga ne weoogã bãagb sẽn boond tɩ paludisme. Ne mikame tɩ b tʋɩɩsa wala campagne na tõog n zabe ne wala b weoogã bãagã waoogdã kaane la tʋɩɩsgame yaa sẽn ta vuka a tãabo pĩisẽ logtr yɩ kẽengã pʋgẽ sẽn boond tɩ seemã wã, b kẽnga beene. D bulmime logtr yɩ kẽengã, b kẽnga beene. Mabisi, d na wa tɩg baasa d kiba wã ne Arabie Saoudite soolem, tɩ na n mikame tɩ colonie de vacances rãmbã sãn maan ne tɩ yaa Burkina Faso na tẽnka bãng tɩ bãmba rãmbã maana toor zalle tɩ kom sẽn tab n pisi la nu la b tall n kẽng mak la Mandĩna yaa Arabie Saoudite kambã tɩg n paama nafa buud toor-toore. Kiba wã a zuraada la woso wotone ada weogsga yaa kala bilf pʋgẽ. يا محمد يا النبي صلى الله عليك ديما، يا محمد يا العربي. Télé Al Huda, ya vẽnegre, ya sagalgo. D pʋʋsɩ la barka pʋʋs n yɩlme yãmb sẽn yãk yam tɩ yaa radio ne télévision Alhuda la yãmb yãke n na n kelg yãmb kiba wã. Mikame tɩ centre Daro Zamzama, b yõgna colonie de vacances. Colonie de vacances a paga koelemse septembre kʋɩɩra sẽn piiga la a yopoe yaa hata daar sẽn loog wotone. La mikame tɩ b kell n tũnugame n tʋʋmda pagb wãnkato n na n lob wakir yiib-yiibu n tõog n sõnge tõnd tẽngã rãmb sẽn fab kalle n dat n zabe ne tẽn-sob n sood sara tɩ nin-wẽns ninsba n dãmbdẽ tɩ tõnd tẽmsa a yaa zu-lees ka tɛka. Rẽnd b sẽn kams bũmb ning b rɩk n kõ Bari Yakuba Jacob tɩ bãmb na n dɩk n tɩ n kõ Alagi Abubakar Sidnaba tɩ b rɩk n taase tẽngã taoor dãmba tɩ b tõog n zabe neb na tõog n maana wãna n fãage la paam tẽmsã todsa. Vacance tɛka nan dɩk n tog n tãag woto kam sõor n zĩnd kaane kʋʋd vacance pʋga yaa kam sõor n dogl kobsi Wẽnnaam sõngrã pʋga tɩ bãmb me watame yibeoogo na n tog n tãag zaabre tɩ bãmb me wa yalse n dɩk b vacance na n tõog n bao n bãnge b dĩinã minim na n bãng lislaoongã nabiyaamã wilgilda wãn to-to ne pʋʋsg yɛla, tũudmã yɛla, rogem waoore biig sõm n waooga rogd to-to, biig sõm n waooga baaba to-to, biig sõm n waoog ned n yɩɩda to-to. Wẽnnaam sõngrã pʋga wĩngrã wĩnga yẽ fãa wubra wɛɛngẽ Daaro Zamzama n be bĩisg n kaanẽ wã majlis Daaro Zamzam. D sãn ka taoog woto tɩ nebã bãnge tɩ sulla mengã yʋʋra la woto yaa majlisu Daaro Zamzam, yaa bãmb n yõgeneg ning n yõgend kaane rũnnã wã ka mana tõog n paam bãngre, ka mana tõog n paam b dĩinã bãngre n tõog tɩ bãng ning b sẽn paamã t'a yẽ sabaabo tɩ Wẽnnaam gãneg tõnd tẽngã bãane tɩ wubra sã n yɩ sõma bɩ fãa na n talla bõe, n talla zog sõngo, n tall gãneg n menga, n tall sik n menga, n waooga rogdba tɩ tẽngã gãand bãane, inchallah. Tõnd pʋʋsda soabã barka sabab ning n wa n kɩdɩ tõnd me yãk no-kẽndre rũndã na n kell n naane clôture woto n na n kõ kũuni tɩ yaa majlis Daaro Zamzam n na n kõ kũun ninga wã yaa sẽn na yɩlẽ tɩ tõnd tẽngã sẽn be zu-leeg ninga wã bɩ tõnd me kẽese toogo tẽngã na gãand bãane. Tẽngã naab yaa Ibrahim Traore, b yiime n kose tɩ lagem taaba n tẽese toogo. Toogã yaa wãn to-to fo yama, fo arzɛka, fo me minima, fo me saglsa tɩ tẽngã tõog n gãand bãane. Yaa yẽ n kɩt tɩ tõnd me rɩk no-kẽnere na yɩl n kẽes tõnd me tooga, yaa yẽ n kɩt tɩ tõnd me maan bõe bilf bilfu tɩ sõangdba tõnd me n ta n pẽ neb ninsi n tõe n sõng b tʋʋmda tɩ tõnd me paam bilfu n naag taaba tɩ karen-biisã me lobe tɩ naag taaba la tõnd sẽn dɩke rũnnã wã na n kõ tõnd me na naage tẽngã na paam laafɩ wa tɩ tẽngã paam laafɩ wa a nafda Burkina Faso nebã gilli la n tʋg n nafd n tɩ yɩɩda yaa neb nins n tigimd b zãma wã maa neb nins n tar b zãma wã. Tɩ wẽem n kʋ yaa zãma wã rãmb bal n kiid n togd n yɩɩda yaa yẽ n kɩd tõnd me rat n naage tɩ tõnd na n kell n tũnu kaan n boole ned wa ned wã wã n tõe n kẽesa toogo tõnd tẽngã na n lebg n paama laafɩ wa yaa arzɛk wɛɛngẽ yaa saals wɛɛngẽ yaa fo me yam wɛɛngẽ bɩ ned fãa kẽesa toogo tɩ tẽngã paam laafɩ tõnd n paam rũnnã n kõ wã yaa ligd sõore ligdã meng yaa ligd sõore n ta tus koabga la tus a yiibu la wakɩr kobs sopoe la wakɩr pisoobe la tõnd sẽn paam tɩ ligd vẽenega n dɩk n na n kõ tõnd me sõngrã wɛɛngẽ la kooro mui naa beene yolg sõore n dig n dat n ta bõmb pistã Wẽnnaam sõngrã pʋga la futu la laase tõnd me n paam la woto n na n naag tõnd me toogo daaru zãmzãmã me n na n naage a toogo ne tẽnga zu-loɛɛgã wɛɛngẽ Wẽnnaam sõngrã pʋga pʋʋda soabã barka n na n kell n tũnuga ka n sed boole karem tog n yɩɩda karem-bogda la n ka karem-bogda fãa yaa madras rãmba yaa karem-bogd woto tɩ d lagem taaba tõnd me yõgenne n lobd bil-bilfu n dɩkd n naagdẽ tẽngã da paam laafɩ wa tɩ tõnd n maan woto no ad sõngdame a na n sõngame tɩ tẽngã paam laafɩ tɩ tõnd paam n tũud d Wẽnda fo me wã yir na n kẽng pʋʋsg bɩ ra yɛɛsde sã n yir na n tog n maan dawa bɩ ra yɛɛse fãa n dat n na yik n kẽng wa yug y taoora n dat n tog n taas Wẽnnaam dĩinã tɩ ka tõe n ta a dawa n lebda poore donc tẽngã paam laafɩ wa a bũmb n na yaa tõnd alislaamba no tõnd boonda ned woo neda bã n ka tũ ne korem-bogda n ka tũ ne moe lislaambã suloo gilli ba ned fãa kẽesa toogo tẽngã na paam laafɩ wa arzɛk wɛɛngẽ sagls wɛɛngẽ wubr wɛɛngẽ yãmba ne kambã n yi n maan bũmb ninga wã yaa wubri na yẽnda tõnd tõog n wubd kambã sõma tɩ kambã rɩk zog sõngo tõog tɩ tẽngã leb n paama laafɩ wa tẽngã naab me n dat to-to wa Wẽnna ŋãneg tẽngã bãane d tũnugda ka n kotẽ tɩ tẽngã taoor soaba Wẽnna tẽegã tɩrga a poorẽ dãmb gilg Wẽnna tẽeg fãa tɩrse tɩ d fãa yɩ tɩrg rãmba n tõog tɩ tẽngã paam laafɩ Wẽnnaam sõngrã pʋga. Y sẽn zẽk y naoore yaa dĩinã zãnda lugsi wa na n teel tʋʋm ninga sẽn yaa tʋʋm sẽn yaa bedre bale kareng sẽn zĩnd sẽn zĩig ninga wã lik menemã beene lik me sã n loog n bas ãdem-biisi yaa vẽenem n puki vẽenem n puk tɩ b bãng Wẽnnaam vẽenem n puk tɩ b bãng Wẽnnaam nabiyaamã vẽenem n puki tɩ b tõoge n zã ãdem-biisã ne taaba tɩ Wẽnnaam nongame tɩ tõnd nong n taaba la tõnd pa tar Wẽnnaam nonglem kaset tõnd sẽn tõe n kõ tɩ sã n pa tõnd nong n taab ye tõnd sã n nong taaba n waoogd taaba rẽ la tõnd kõt kaseto tɩ d nonga Wẽnde la tũuda Wẽnde rẽnd yãmb sã n tags tɩ tõe n sõngame bɩ ra leb n yeele tɩ paoodame ye y sẽn kõ yaa wɩsgo tɩ karen-doog fãa sãn na n kõ tus koabg woto pa gũus y mosã tɩ zabrã ra sa yellame rẽ wã Wẽnna paas y paoongõ tõnd me na rɩk n tog n taasa la gizida Abubakar naaba t'a paas koglg kẽng ning bãmb me sẽn da paam n dɩkã n wa lagem fãa gilli n dɩk n taas tẽngã zãadba tɩ na n sõnga hal wɩsgo. D pʋʋsi la barka tɩ yãmb sẽn da kelgda yaa daaru zãmzãmã taoor soaba sã n yõgd sã ne tʋʋm ninga wã la lig ning b sẽn dɩk n taas yaa a baari Yakuba Zakob bãmb la yaoolem koeesa tɩ d kiba wa kɛtã n kẽnda taoor masã d na n goma Darul Azm. Darul Azm me ad yaa alqur'ana rulsg karen-doogo n be yõkd saka pʋga yaa secteur 41 secteur 42 wã yaa zĩig n ka zãnd madrasa ning b sẽn boond tɩ madrasat Omar Al Faruqa bãng tɩ b sẽn yõgne sã ne centre kãngã sẽn na tõoge n sõgne d ma bi-pɔgsã sẽn yaa kom-pugli wã tɩ b tõoge n duls Wẽnnaam alqur'ana la b leb n tõog n paame wala nug tʋʋma n zãmse tɩ pagsã n me nug tʋʋmde la leb n mi wala alqur'an woto n be zak pʋga a yita sabab tɩ zaka vɩɩm yaa sõma kam wubd na n yɩ sõma d na n tɩg n paama vẽenem sẽn yɩɩde wala mam sã n gom ne yãmba. Woto ne yaa centre yaa Qur'an rulsg zĩiga tɩ zĩiga yaa zĩig sẽn be yõkode wala yõkode n leb n pẽ wala yõkode arzũma niisra sɛɛga la be centre yool la Darul Azm tɩ sẽn dɩkd pʋgẽ beene wã mikdame tɩ wala kom-pugli bala yaa kom-pugli bala la sẽn dɩkda Wẽnnaam saka loogã poorẽ tɩ yaa rulsgo naan madrasa la sẽn na n naane wala ning-tʋʋm zãmsg Wẽnnaam saka loogr poorẽ tɩ mikame tɩ régime yaa wa yiibu na kẽndr yɩ be wala internat n tẽ wa paba leb n paas wala externat neb nins me sẽn tõe n pa yaanga n yɩ tɩ yĩngã n wat n kẽed n paam wala programme sãnga n dɩkd Wẽnnaam sakra loogr poorẽ kom-pugri nins sẽn dɩkda d maname tɩ yʋʋmdã yaa sẽn zemsd wa yʋʋmã. Ayopoe na n kãng wala 14 wẽnnaam sakrã pʋgẽ nugã tʋʋmã wɛɛngẽ yaa yõgenego bɩ programme buud tõnd me sẽn dɩke n data tɩ log n yeel wala daarã pʋgẽ tʋʋm kãsengã la wala première année wã da yõgename tɩ ya wala ya wa couture wala sonna wogbo la zẽng sẽn pa woto fãa gilli n tar tõk n pagb n tʋʋm la mikame tɩ na n deng yãka wala sonna wogbã zĩigẽ wã yaoog n pʋgẽ bil-bil sẽn kãngd wẽnnaam sakrã loogr poorẽ. Abdusalam Bamoro la yãmb sẽn dag n kelgde yaa yõko de saka pʋga tɩ d kiba wã sẽn na n kẽna taoore masã n na n sõsa ne yãmba n wilgi tɩ kiba kɩ-sõngro b sẽn boond tɩ Islam Image b yõgna wa zo kãsenga wa zoame yɩ sɩɩs n saka pʋga yaa mis ning b sẽn boond tɩ Masjidul Hidaya wã. Masjidul Hidaya wã me a reega zãma kõn bãng n sõd hata sẽn loog septembre kiuuga sẽn piiga la 7 2023 yʋʋmde la bãng tɩ tʋʋmna ad yaa karsam kãsenga n yi na États-Unis soolem yaa New Jersey yaa alagi Cheikh Abdulaziz Wedrao yaa alagi Soyeb Wedrao yaa limam pipi n kõ moma sunniti yaa bãmb da kõore n be États-Unis soolem ra tɩ Amérique soolem yaa limam yaa bãmba n yals ne sã ne wa zo-kãsenga pĩis n sak sɩɩsẽ saka pʋga la koe-zug b sẽn yãk n kõba yɩ bãngrã yõodo la zãmsg ninga b sẽn tõe n dɩk n taase wala rũn-kãngã zamaana rãmba la zaman yaoog rãmba rẽnd yɩ wakato alagi Cheikh Abdulaziz Wedrao sẽn yaa alagi Soyeb ra-kõor sẽn be États-Unis soolem wa n tiims Burkina Faso kaane yɩ wakat n kõba tɩ b na n tõog n dɩk zãmsg buud toor-toore saglg buud toor-toore n taase neb nins b sẽn zĩnd b zĩigã pʋgẽ beene baa tɩ saasã n niim tɩ zĩiga a yɩ fet-fete ad nebã piid n puugame rẽ n kɩte tɩ b goamã pʋga a wilgame tɩ sõmame tɩ neb ninsba sẽn tar wala la-r-bĩmda bãngrã la sẽn zãmsd b la-r-bĩmda ne farãnda b sõm n dɩka wala zogd buud toor-toore n zoglge wala koamba tɩ sã n mikame tɩ kamba a paama zogd sẽn yaa zogem sõma wẽnemde na mikame tɩ zagsã pʋga na n yɩ nuurã zagsã pʋga a na n yɩ neemã buud toor-toore rẽnd alkurana sẽn wub n sɛ n kell fãa yɩl kɛpɩ tũ n kẽeme rẽnd d paamda vẽenem ne tʋʋmdã sã n yɛɛ soaba. Tagdem tɩ dũni wã n teem n dag modernité wã rẽnd me tɩ tõnd me wat ne vẽenem bilfo tõe n sõnge tɩ éducation wɛɛnge bɩ no-kẽnerã teeme la yel n tɩ tõnd tõoge paam n naf dũni wã n laasre wakat sãnda tõnd yĩmdame tɩ dũni wã la tõnd na n tab n tɩ ta laasre doog yaa tõnd sãn yĩm yel-kãng me a watame ne zu-lɛɛge rẽn kɩtɛ tɩ tõnd me sãn paam occasion tõe n tẽeg taaba tɩ yɛl sẽn teemã bɩ tõnd me modg n teem yɛl sãnna surtout éducation wɛɛnga n zems ne booko n boond tɩ asr tõnd me génération bɩ siècle tõnd be 21e siècle yɛla wʋsg fãa a vãasme donc tõnd me tagsdame tɩ d na n paam taab n tẽ yɛl bãmba sõngda wʋsgo tõnd me sẽn be nasaar tẽngã ɩta sabab tɩ tõnd me découvrir yɛla découvrir bãngrã la no-kẽndrã modèle toor-toore tɩ tõnd me sãn lebg n wa kaane tõe n dɩkame n partage ne taaba tɩ sõng wʋsgo rẽnda tõnd tẽem yɛl sãnda tɩ teem yɛl sãnda tõnd yetame tɩ vraiment éducation wɛɛnga rẽndame tɩ tõnd bao neb sã tɩ lg n karem éducation n tõe n zã école bɛda n tee no-kẽnd sãnda tɩ paam n avance sãn pa rẽnna neb nins n zãad b école dãmbã b sãn ka tar yɛl sãnda tɩ yaa wa ide ning bãmb sẽn da tara ba yaa zu-lɛɛ wʋsgo na mikame tɩ wa Burkina Faso ka bɩ Wagadugu tɛkã franco arabe yʋʋm pʋga tõnd sãn na n yiis neb sẽn dee bake tõe n taa wa neb kobsi bilgr buudu n na n dee bak bon la b fãa sẽn dee bakã objectif a yaa bõe il faut tɩ yel-kãng teeme puisque sahab sa sasa nebã wãn n da yaa limamse donc limam sẽn beebe commerçant beebe neb sẽn yaa soda sẽn yaa booko n boond tɩ bõe commandant rãmba be zabrẽ wã neb sẽn n sõngd n organise société rãmbã neb n sõngd n. Organise économie wã wɛɛngẽ ba zaka menga neb n dag n get yel bãmba zaka sẽn na n dee model ninga n segd n pʋɩ model ninga na yɩ tɩ société wa tõog n paam n stable. Donc yel bãmba fãa yaa yɛl sẽn segd n sɩng tõnd école wã kom dibli wã wɛɛnga kom pugli wã wɛɛngã me éducation wã manière segd n teemame parce que paga sãn yi dũni a na n wa yɩ ma wã me la yɛla fãa base. Donc paga yẽ me éducation wã wɛɛngẽ tõnd segd n développe t'a rɩk no-kẽnere tɩ tõnd sã n wa yiis bi-pugla t'a tar bakɛ bɩ a tõe n yɩ ma hakɩɩka tɩ yẽ me sẽn na n dog kam ning n zã wã b sã n wa yiki bɩ a tõe n zãba yaa wala b rãmba tɩ madrasa al ummu madrasatu iza a'dadtaha a'dadta sha'ba. Tõnd sã n prépare kom-pugli wã sã n wa yi kẽng b sɩdb nengẽ tɩ rao kamba génération ning b sẽn na n wuba sã n wa yiki b tõeme n protéger n zẽk peuple yĩngri tɩ yaa sũ-noogo. Donc yel bãmb fãa yaa yɛla tõnd n segd n wẽneg n gese la tõnd yĩme tẽedba tɩ laasrã yɩkdame tɩ tĩimsi dũni wã reglem tɩ tõnd tabe la r wame tɩ matiya tõnd na n tabame n tɩg n ta laasre. Donc Wẽnnaam wa n nanem yabã adem n kẽesa arzãna me a kõ la responsabilité m yabã adem wa n yĩme n dɩ tɩɩgã n veoole responsabilité wã ne yĩmbu tɩ Wẽnnaam sika wa goama goama yiibu ihbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ça veut dire tɩ yabã adem siga tẽn-gõngã na n yɛɛ zĩnnug zĩiga la zĩigã sẽn na n prépare n wʋm noog n tãagã sẽn na n leb Wẽnnaam nengẽ. Donc yaa important wʋsgo tɩ aya wa yetɩ fa imma yatiyannakum minni même aya wa n buudu surata Taha pʋgẽ fa imma yatiyannakum minni hudan tɩ kãnegrã na n wa din kɩ tɩ Moẽmã yeele tɩ qalaha marratain marratan yataallaqu بالتعمير أو العمران ومرة يتعلق بالإيمان yɛla yiibã tũuda taaba. Donc tõnd sã n wa fasem yel bãmba tõnd tõeme n sõng me société wã na n ge Burkina Faso 70% n dabd 80% ka gũse ka ne yʋʋmã wãna na n yɩ 100%. Donc il faut tɩ tõnd prépare génération ninga n tõe n wa zã tẽmsã zã ministère dãmbã zã société rãmbã donc tɩ lislaam na tall ziiri la waoore tɩ tõnd lislaam sãn kẽnda ya tõe n yɛdga yõogo la zẽk. D pʋʋsa limam Abdulaziz Ouedraogo sẽn yaa neo zɛrse États-Unis soolem lima bãmb la sẽn da rɩkd koeesa tɩ b wa zoa loogr poore na n mikame tɩ wa zoa sẽn tar pãng n kɩtame tɩ lislam ba fãa taoor dãmba wʋsgã fãa zĩnda beena pʋgẽ Cheikh Abdallah Dɛɛra zĩndame bɩ tɩ kela b koeese. Yaa tʋʋm kãsenga Sheikh Ahmad Tõosa sãn yɩ paarẽ tɩ karsam wagl la Cheikh Abdelaziz Ouedraogo sẽn yi Ameriki n wa n na n yãk yõod n pʋɩ ne tõnd la b le lebe tɩ yaa islam image n yɩ sabab n lugl tʋʋmdã tɩ dat tɩ media rãmbã wʋsg fãa me rɩk no-kẽn-kãngã tɩ tõnd sẽn dat yaa nafa d pa tol n dat kongre data nafa wo nafa rẽnd mikame tɩ d karsam wagl la sẽn kõ yõod ninga wã yaa wubr ninga dĩinã sẽn sõm n wub tõnd to-to wã tɩ tõnd yĩm yɛb sãna la b sẽn wa n tẽe tõnd bala dĩinã wubrã a wubda tõnd ne civilisation hadoora wã civilisation wã me rẽndame tɩ sẽn kambẽ wã parce que nebã boonda l'islam wʋsg tɩ colonne yaa nebã sã ning sẽn ka puk wã. C'est tout à fait le contraire rate tɩ neb ning sẽn puk sɩd menga yaa ned sẽn utilise dũni wã tɩ paam arzãna yẽnda soaba ne nan puke rẽnd ned sã n ka tõog n dɩk dũni wã utiliser n tɩ paam arzãna yẽ yɩ nebã fãa ne kolongo bala kolongo meng sɩd yaa na n dɩk kẽ bʋgmẽ wã kɔ n baa yellã rẽn yaa yɩ bãng la b sẽn dɩk n wẽne tõndã fo yãmb me mim tõnd n be dũni ninga wã dũni wã menga sɩd kẽname n tɩg n ta wakat ninga nebã sẽn tar tʋlsem ne bãnga alhaala n paam n tɩlge n tɩ kẽ Wẽnnaam yardã pʋgẽ wala yãmb n ges b goma technologie wa goam wʋsgo la Qur'ana meng sẽn deng n goama la yaa mum tɩ tõnd ka fasemne rẽnd wala Qur'ana sã wa gomd rũm vẽe yelle ka woto bɩ maa gom sʋlg yelle ka woto bɩ bal tõnd me gomda la woto bal n ket n tar loogr woto mik ka woto la Wẽnnaam tʋlsmã b yãka bilfu Wẽnnaam tʋlsmã n bɩ a pʋgẽ kõ tõndo n wilg rũm vẽe wã yõod ning n bɩ be nasaara wa tʋm n yõng yõod ka tɛka tɩ b yãk n wilg tõndo la b wilg sʋlgame alhaale yãmb pa yella yaa sẽn na n wilg tõndo sẽn na yɩl la d paam tɩlgre tɩ civilisation meng bee tõnd zĩigẽ wã b maan ges tõnd pagba d kambã. Rasãmbã tõnd lagm n zãada cellulaire dãmb la. Est ce que l'islam segd utiliser cellulaire wa zẽng n ka l'islam bɩ? Non, pa segd n yoote, parce que wub ning bãmb n kõ yaa tõnd sã na utilise bɩ a positif la négativité re zĩnde yãmb pa yã problème. Donc kɩtame tɩ l'islam bil sãn bãng mam zãad cellulaire, mam tõe n talla lame n tʋm tɩ paam arzãna. Islam poak me yaa woto yɩ t'a sabab n sõng tõnd zagsã rãmba la tõe n yɩ sabab n kõ mam zunub t'a éviter yẽnna. Rẽnd yaa conférence bãmba rãmbã n tõe n yɩ sabab n nek tõndo tõnd bãng tɩ tõnd menga sɩd développer lame tɩ gafa meng reg ne bũmba fãa zãnga a yetɩ tõnd gĩnd a kɩrenga bala pa yõngre la bãmb yẽ yõnga la rũnã n kõ tõnd. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna wogl b yõore, Wẽnna paas b bãngre, Wẽnna paas b laafɩ bãngrã meng bud n bee sõma la Wẽnna paase tɩ b paam n yãk n kõ tõndo tɩ tõnd me tara nafa n paasa bũmb bilfu b sẽn yetɩ tõnd la dũni développement wɛɛngẽ. M wa n zĩim tɩ mam cellulaire wa kõ mam message tɩ mam lak message n mik tɩ yaa kiu ning sẽn loogã uto gilla fãa gelle mam kẽna zãng fãa la a kõ mam itinéraire, mam kẽna gilla kilométrage, mam kẽn zaka, mam kẽn yɛ mam a fãa gilla kõome la gʋls fãa gilli yãk image sãna meng n kɩse yel solgem kɔa. Voilà, donc yõ wã yel bãmbã wala fo meng sãn ka mi yel bãmbã ka woto bɩ fo menga tõe n tɩ lʋɩ bok pʋgẽ ka bãnge. Donc nasaarã wã meng geta tõnd kɔ yao bãmb yetɩ ADN na tõe n dɩk wã wẽ fo wã ayo cellulaire meng lebga ADN n paas wa nasaarã n dat fo tɩ fo tar numéro sɛ fo n be wa fa wala bɔ tɩ yõka fo beene. Donc Wẽnna paasd gũudum. Sẽn kɩt tɩ tõnd na n wa yɩ tʋʋmdã paarẽ wã wilgame tɩ b wa n taas tõnd koɛɛga yaa lis-raoongã tʋʋmde tɩ tʋʋmã yɩ tʋʋmã tãab sẽn taas tõnd koɛɛga tɩ yaa tʋʋm sẽn yaa tʋʋm bɛda pipi b wilgame tɩ conférence sẽn na n yõg ned sɩs kãsenga a yiib n saba b na n le yãka zɩɩm tãab n saba b na n le sela tɩɩse bɩ maana tɩɩsã meng sã na zoe sela tõnd village wã sẽn yaa kui tõnd madrasa wã sẽn yõgend sɩɩ ninga wã tɩ d pʋʋsd barka neb sẽn wa n tog n kõ tɩɩse tõnd village fãa gilli. Wẽnna kõ ba yel-sõmde, Wẽnnaam maan segr sõngo pipi yaa sabab kãng n kɩt tɩ tõnd wa na n sake Wẽnnaam dĩinã tʋʋmde. Wẽnnaam dĩinã tʋʋm la fo na n wʋm tʋʋmdã tʋʋm yɩ log a nia n kẽ a pʋgẽ. D na n goma ne yãmb masã weoogã bãa yelle tɩ d kiba zurad pɔgd wilg yãmba tɩ yaa buka tãabo la tõnd tẽnga gouvernement wã yãk tɩ yã tɩ b na n zab ne weoogã bãagb sẽn boond tɩ paludisme la mikame tɩ vuka tãabã waoogd ka n la sẽn na n yɩ wa pipi vuka b tɩ tuisa lame waoogd kaane yaa Bulmi logtrã yiri n district hôpital district de Boulmigo wã yaa beene la b tɩ tuis tʋʋmdã yɩ tɩ m tag Abdul Rasmane Bande n nifẽ. N vik kooma a sã n vik koomã ko-biisã kiidame. Donc tõnd sagenda taaba tɩ ya woto buudã le maane parce que yaa ko-biisã la sẽn lebg rũmsa tɩ rũmsã le yɩ n le wãbd tõndo tɩ weoogã bãag paam tõndo. Donc yaa yẽ la tõnd yiibeoogã na n sagn taaba n kõ taab yam na n dɩdg weoogã ba. Tõnd sã n deng n ta tõnd sã n ges biiga biigã n ta dɩk kiuugã tãabo tɩ tã n yʋʋm a nu tõnd dengd n maaga biiga tõnd geendame n gese ne yõbda bãag ka tar biiga parce que yõbda bãag sãn tar biiga pa tõe n dɩk tɩ ninga sẽn kogl d weoogã bãag ye. Tõnd sã n ges tɩ yõbda bãag ka tara tɩ tõnd log toɛɛmba bãmba na n wilga kambãmã rãmb no-ba rãmba tɩ b sẽn dɩk d toko rũndã 10 heures yã magde tõnd kõ wa rũndã 10 heures tõnd basd b la ne tɩ biisã yiibu tɩ tɩ beoog 10 heures bɩ b le kõ woto ra yɩ tɩ 10 heures bɩ b le kõ woto la tõnd le sagend b lame ne mesure rãmbã taaba na n kogl b weoogã bãag zɛɛre. Tõnd yetame tɩ b gãand fu-rotã tẽngre tɩ b modg tɩ kõ rã ra be zagsẽ wã ye na n le miki tɩ b sã n yã n tʋka kibaare ned sã n yik tɩ a yĩsba noome tõnd sagend b lame tɩ log-toɛɛ yia bee bãmb. N le yeela yãmba wala yãmb wa tɩ baa yãmb ka ka menga yãmb wa tɩ sɛka na kõ tɩ yẽm zĩnga to tɩ yãmb wa tɩ mikame tɩ biigã pʋgã la sɩnga zaoor yãmb sã n kõ a tɩɩmã a na n kell n sãame. Yãmb sã n mik t'a yĩsã sã n wẽngame tɩɩmã sã n dɩka a yĩsã wẽngrame tɩ be tɩ tɩɩmã ka sõma ye ka tɩɩmã ka sõma ye sɛga ne a bãagã yikre ka woto yẽ wã yĩnga mam yẽkame n na ka kõb tɩ yel be be n na ka d b zĩ n na ka kõm yagensa tɩɩm tɩ yel be be tɩɩmã yaa sẽn kogende pali wã yãmb sã n dɩka tɩrga yãmb mikd n tɩ pali wã yʋʋm kãngã pali kõ. Gouvernement yãk yam na n gilg n pʋɩ tɩ t'a yãmb tagsg ne yam yãk kãngã ya wãna wãna. Maa sɩda tõnd ka tar tagsga n zoog Wẽnd bark pʋʋsga sũurã nooma ne tʋʋmd m wa fãa bala mam maana tʋʋmdã tar daabo sã n da ka daabo pa na yetɩ y kãa ye bala mam meng neb meng mam menga zĩ woto neb meng gomda yaa tɩɩmã ka sõma la yaa tɩ yoor la yaa moe buud la mam tar n tɩ b gomd mam ken tara loogame yãmb da kẽ ka wa mam sãn da ka rat m na n yel yãmb la ye tõnd ka vʋte kõot ye ka sɩda. Yaa tõnd kõta la mam deegda, yaa mam le mi bũmb ninga sẽn be a pʋgẽ wã la mam deegda, m sãn ka mi. D na n kell n paas n kẽnd ne weoogã bãag zabra wɛɛngẽ tɩ sã ne pĩisẽ logtra yiri ad me ne ninga sẽn yeta laafɩ wã yelle yolgemda a ne yolgemda yelle Dr Robert Kangugu bãmb zẽka b karga n na n tõog n zĩndi pĩisẽ seemã wã n tõog n yɩ kaseto ne tʋʋmdã d sẽn yetɩ b tuiisame wã ket yaa tʋm n taag Abdul Rasmane Bande bãmba n yɩ kaseto. Boond tɩ distributeur communautaire dãmba, tõnd sẽn boond tɩ volontaires nationaux agents de santé à base communautaire dãmba, b na n kẽ zagsẽ n sõdg pam nins n tar kiuugã tãabo n tog n tãag yʋʋmã nu wã. B sã n yã pambã, b na n ba wa tɩɩm n kõba pipi daabã yaa log pẽembã ne volontaires nationaux agents de santé à base communautaire dãmba, bãmb meng n na n kõ pipi tɩɩmã la ra wa yiib saba ne ra wa tãab saba yaa pamba madam ne bala na n kell n mao tɩ pamba kell n tɩ tɩɩmã raara yiib saba paas ne raara tãab saba tɩ d sã n maan woto, d mikdame tɩ paludisme sẽn n yõgd pambã la a yãkd yõodã menga a na n wʋʋga a wʋsgo neb n le paasde volontaire nationaux agent de santé à base communautaire dãmba, b na n maka pãmba sã yaa kãmsame mak n ges rĩngã yõbd n tara bɩ yõbd pa tarba. Yõbdã sã n tarb me a tara soaya tɩ tõnd tõe n kõb saglse tɩ d welg yel-kãngã kẽ zagsẽ wã wa yãmb sã n tar wa laase ma yãmb tar wa basil dãmba ou bien wa pot de fleur dãmba tɩ koomã sẽn mi saag saaga sẽn mi niinda tɩ koomã tẽgendẽ a sãn tẽgend yel-bãmbã pʋgẽ wã paludisme biisi leb n paas ne dẽngã meng biisi a wekda beene t'a yaa zugu. Donc volontaire dãmbã sã n kẽ zagsẽ wã, b kell n kõ saglse sã yaa ne zag sobend dãmbã tɩ b kell n modg tɩɩma sã yaa neb zagsã yɩ yolo yoalmã. Donc yaa campagne kãngã tõnd wa n lãase la campagne yaa na yaa Burkina zãnga a yaa Burkina zãngã me yaa pãmb sẽn yaa kiuugã tãabo n tog n tãag yʋʋmã la tõnd sã na n geel pam bãmb. Donc tɩ dat n kell n bed ne sã yaa ne miskro wã dat n kell n tɩ gouverneur ratame tɩ nin-buiidã sake n dee sã yaa ne log toɛɛmbã ne volontaire dãmbã sẽn wat zagsẽ wã. Kama bo n kɩsa tɩɩm la wan kõ yaa tɩ b tõog tɩ la b ra gãande zʋʋd sẽn ka furu pʋgẽ kũm sẽn be zakẽ wã n tẽgre b maan b raare la pɩ sagdã m tɩ zakã yɩlame ka zemsgo yã ka zemsgo fãa ka mi bũmb la n doo wil fo yaa fo ka segd n kɩɩs fo a segd n tũum fãa n tũum bala na n yã yõod sã n kɩɩsme sẽn na n yã yõodo yẽ ka rog tɩ problème ne buiid ya woto a yãmb man sugr bala. D pʋʋse la barka tɩ d kiba wã ada na n tɩg n baasame tɩ d wilg yãmb d kiba wã zurad pʋga sã n mikame tɩ colonie de vacances rãmba nebã yõgenda lame Burkina Faso kaane a nimbãmbã rãmba bãmb maana la nasaar dãmb sẽn woto spécial le tɩ na n mikame tɩ yaa kom sẽn ta bãmb 15. Sɩlg yõore n na n tẽnge wala Arabie Saoudite soolem wã tɩ b sẽn kẽngame mak lame n dĩinã b kaaga lame wakat me sẽn tõoge n na n maan al umra sẽn boond tɩ higimbila yaa ra sẽn piiga la a tãab me la kombã sẽn n zĩnd zĩigã pʋgẽ beene wã yaa agent de voyage rãmbã yiibu n yõg n tʋmda faada Toure ane Hasana Tɛne tourisme et tourisme yaa bãmba n yõg ne tʋʋmda wotone tɩ kom 15 wã na n tõog n zẽk Burkina Faso tɩ tɩɩmsi tẽng ning yaa tẽn yelemda tẽng n maan higim al umra la b tõog n lebg wa tɩɩms Burkina Faso kaane b sẽn wa n tɩɩms Burkina Faso ka n tʋm n tag Abdulhalim Zãng sẽn yaa kʋdg bɩ-koɛɛnga b segb lame bɩ wa tɩ paam vẽenem. L'idée d'organiser une colonie de vacances à la Mecque cette année, qui est la première fois au Burkina Faso ici. Mais par la grâce d'Allah, on a commencé l'activité. Dieu a facilité, on a commencé avec Alhamdulillah. Ça s'est terminé avec Alhamdulillah. Donc on a quitté ici le 5 septembre. On a arrivé à Médine le 6 septembre. Donc on a commencé les ziyaras, on a allé à Masjid Koba. D pʋʋsi la barka ne a sẽn wa n baas nensã dãmb tɩ yaa zĩif zuur la sẽn wa n tɩg n baasa la a fãa yil kɛp yaa tɩ bãng tɩ agence de voyage bãmba b yiibu yaa Cheikh Ibrahim Wiya la yãmb sẽn da kelgd mama ne nasaarãnde la ned ning sẽn yaa ne hasana tɛɛna yaa Adja Zalisa Congo yaa bãmb la sã ne agence de voyage kãng taoor soaba yaa bãmb b yiib wotone yaa agence de voyage yaa bãmb n yõg ne tõog n dɩk wa koamba n ta bãmb 15 n na n kẽng Arabie Saoudite soolmẽ wã b tɩg n maana colonie de vacances a pʋgẽ kamba zãmsa wala doose n yaa na n gũsi fo sẽn neke la fo sẽn na n kẽ wa misrẽ la zẽng sẽn pa rẽnda kamba karema alkur'an yẽ poore b kẽnga sã ne mak roogẽ wã n tog n na n maan al umra umrem yaa yimbila rẽnd tʋʋmdã yaa d sẽn piiga la tãab wa b sẽn da wilg yãmba la kamba zĩndi tɩ n yelemda tẽngẽ n na n yaool n lebg n wa kaane b goamã pʋgã b wilgame tɩ mikame tɩ koamba sẽn zoe n be wala lista tɩ bala pipi vuk la b sẽn maan wotone b na n le yõgna wa wakat sẽn wate tɩ kamba le tõog n paame la mikame tɩ nebã zoe n gʋlsã n tar ne pis la zaka n zoe n be wala vẽer sẽn wate n na wate tɩ b kotẽ nebã fãa yil kɛp yãmb sãn dat tɩ biiga tõoge n naag wa colonie vacances Ifada Voyage ane sa hasana tɛɛna yãmb na n zoe tao-tao n gʋlse tɩ b ra wa yetɩ pidame ye rẽnd d kiba wã yaa zĩ-kãngame n na n paga koelemse tɩ d pʋʋsi barka tɩ yaa Alhuda Seko ka gũsi vẽere bãmba tɩ d na n kẽnga Maka haya n tɩg n maan gimda ka wotone tɩ Wẽnnaam sã n sake yaa bãmb n gãdmã sĩna yõa n tõog n tusi la b tak wotone tɩ yãmb tõog n paam mam koeesa la m sul n sugda sã yaa ne ned ninga sẽn be radio wã n na n mok koeesa yaa Abubakar Kɔmpɔri maneg zogdo yaa bãmb mok koeesa ne doyen des techniciens Salifu Zɛba mam menga yʋʋra Abdusalam Tẽndrbego d kõta yãmb sɛka arba sẽn wate n nan tɩ arba ta hatta sẽn wate Alhuda Seko Sheikh Mohamed Zɩɩba b na wa kẽeka ne kiba ne moore kell n paa ne tõnd tɩ tõnd me d beene yãmba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله الله.